Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat hari raya. Boleh dengar suara saya? Boleh, Sir. Okey. Lemah je Dina Sofia. Kita ada cuma 1, 2, 3, 4, 5, 6 orang je, tapi tak apalah, kita teruskan juga. You all dengar je lah. Kalau tak nak tak nak interrupt, tak ada apa-apa nak memberi apa-apa feedback nanti pun, kita just dengar je apa yang saya ceritakan berkenaan dengan hari ini adalah minggu yang ke-6, iaitu kita akan memperkatakan pasal variation works. Kita cakap pasal variation, tapi lecture kita adalah lecture yang kelima ni, kelas 6F. Supposed to be face to face. Kelas pun dah ada. Kat sini you all pun mungkin dah dapat dah kelas kat mana. You all kelas tu nampak gayanya kelas tu tetap untuk you all lecturer je yang akan bergerak-gerak ke kelas lain. Jadi kelas tu akan tetap 6F dekat mana saya adalah gambar ajar diberi tu. Okay. Alright, hari ni ada quite important. Saya rasa subjek dia quite important untuk hari ini. Pasal final exam belum buat lagi. Tapi kalau ikut dulu-dulu punya final assessment dan final exam, ni salah satu yang selalu juga keluar dalam exam, tapi secara teori. Okay, secara calculationnya selalunya dia satukan dengan final account dan interim certificate. Okay, yang ini selalunya disatukan kalau ikut calculation dia. Tetapi kalau ikut teorinya, dia ada soalan by itself. Okay, satu soalan by itself iaitu sama ada 20% ataupun 25%, depend on how overall structure of the exam. Okay, untuk kali ini Perak buat, rasanya dia belum prepare lagi. Nanti bila dah prepare, nanti saya dengan tim sama-sama akan membincangkan soalan tu ada value tak untuk terus berikan kepada you all. Okay. Alright, this is important. Variation work selalu, yang seperti yang saya cakap tadi, selalu keluar. Okay, saya tak nak ambil masa yang lama lagi. Nanti saya beritahu kat mana yang you kena tekankan dalam dan soalan selalu keluar bahagian-bahagian yang mana. Okay, nanti saya sambil kita go through buku saya akan tekankan. Alright, kita teruskan dengan masih lagi pakai buku saya, tetapi isi kandungan yang dalam buku saya yang saya share ni, dia ada sedikit kesilapan, tetapi dalam buku you saya telah perbetulkan. Buku yang siapa-siapa yang ada buku saya tu, saya dah perbetulkan sedikit punya kesilapan yang saya buat dalam slide ini. Nanti saya beritahu kat mana dia punya kesilapan dia. Alright. Variation work dalam buku saya chapter 3. Kalau siapa-siapa ada, bolehlah buka chapter 3. Apa maksud variation? Basically pada saya changes lah. Okay, senang nak kata variation adalah changes. Apa yang dipanggil changes adalah basically untuk kita QS lebih kepada BQ. Okay, lebih kepada yang ada dalam BQ. Bila kita cakap pasal BQ kita kira kuantiti dia. Okay, BQ kita kira kuantiti dia based on drawing. Okay, based on drawing. Drawing yang kita guna pakai untuk buat BQ, untuk buat kuantiti BQ, basically adalah tender drawing.
Okay, tender drawing. Dan tender drawing, saya nak minta tolong you all bakal QS ni, tender drawing, this tender drawing akan ditransformkan. Okay, this tender drawing akan ditransformkan menjadi contract drawing. Jadi saya nak minta tolong, bila you buat contract document, contract drawing akan dibind together. This contract drawing must, must tu saya tulis huruf besar semua, mesti sama dengan tender drawing. Kenapa dia jadi mesti sama dengan tender drawing? Sebab kuantiti yang kita letak dalam contract document, yang tender document jadi contract document kan? Yang telah contract document adalah tender document yang telah dipricekan, dikadar hargakan, dihargakan juga dan dapat contract sum dia juga daripada tender drawing. Kuantiti dia datang daripada tender drawing. Jadi tender drawing tu kita cuma ambil dia, transformkan dia jadi contract drawing. It must be the same. Kalau lain, kalau ada kelainan daripada tender drawing, contract drawing lain daripada contract tender drawing, kita akan buat satu lagi dokumen yang kita panggil addendum bill sebelum kita buat contract document. Dan addendum bill ni akan ubah contract sum. Akan ubah contract sum. It's sama juga dengan apa kita panggil variation. The first kita boleh panggil dia the first variation, tapi tak boleh panggil variation sebab contract belum sign. Kalau the contract dah sign, baru kita boleh any changes baru kita boleh buat boleh buat sebagai addendum. Alright. Jadi apa yang saya nak beritahu you all, basically tender drawing must be the same as contract drawing, atau the other way around, contract drawing must be transformation daripada tender drawing. Dia mesti sama. Alright, itu. Jadi apa yang terjadi kat sini, daripada contract drawing, kalau lepas tu kita ada construction drawing. Construction drawing maknanya drawing yang diguna pakai oleh kontraktor untuk membina di tapak bina. This construction drawing boleh jadi lain daripada contract drawing. Depend pada design by architect, engineer dan sebagainya. Kalau dia ada design lain daripada tu, dia baru dia nampak kena ada changes sikit, dia akan buat changes, dan daripada situ you all bakal QS. Daripada situ, bila you dapat construction drawing, you ada contract drawing, you kena buat basically comparekan dia. Kalau ada perbezaan, maka you kena buat apa yang dipanggil first variation work. First variation work. Apa maksud variation? Variation basically changes. Changes dari segi apa? Yang pertama, addition. Ada new work, ada baru punya. Tetapi addition ni ada syarat dia. Kalau syarat dia adalah tak banyak additional work yang dimasukkan dalam kontrak. Kalau original contract, katakan original contract kita ada 50 million, tetapi kita punya variation sahaja tambah lagi 50 million. Yang itu basically dah merubah kontrak. Itu dah signifikan sangat daripada kontrak asal. Kebanyakan kontraktor akan demand harga baru. Akan demand macam kontrak baru. Jadi walaupun variation tu kita boleh masukkan addition, benda baru, tapi dia tak boleh very very significant. Perbezaan additional tu tak basically tak very significant punya harga. Yang kedua adalah omission, membuang. Kita buang apa yang dah ada, kita buang. Yang ini tak kira dia nak kalau dia buang semua, maknanya habislah kontrak.
Okay, yang ini sebahagian daripada kerja tidak diperlukan, maka dia omit. Itu adalah juga variation. Yang biasanya yang kita buat adalah substitution. Okay, iaitu kita change, kita ubah, kita buang yang lama, masukkan yang baru. Macam kita belajar dekat masa part 4 punya measurement, kita belajar demolition work, okay, renovation work, okay, alteration work, maknanya kita buang yang lama, kita masukkan yang baru. Itu adalah basically substitution, basically adalah untuk variation, di antaranya untuk variation. Jadi maksud variation basically changes. Apa maksud changes? Changes boleh kita dapat daripada 3 cara. Satu, changes dengan menambah baru. Yang kedua, changes dengan membuang yang existing, yang ada dalam kontrak. Dan yang ketiga adalah menukar daripada yang lama kepada yang baru. Okay, right. Yang ini penting dalam kita mencerita berkenaan dengan valuation, ni bukan valuation of valuation dalam buku yang saya dah bagi pada you all, saya dah betulkan rasanya, valuation of variation basically. Dalam kita membuat variation, okay, valuation untuk variation, kita kena tengok 4 perkara, okay, untuk kita ubah dia punya rates. Okay, ni rates je. Okay, tapi rates yang kita nak ubah tu kita kena tengok dia punya BQ, dia punya description dia macam mana. Okay, alright. Yang kita nak guna pakai BQ rates, okay, apa yang ada dalam rate yang itu, bila description of the item represent the same quality, the same quantity of workmanship and its size. Okay, dalam description mesti sama quality of material dia, quality of workmanship dia, dan size dia sama. Kalau exactly the same, description exactly the same, cuma perbezaan pada quantity kita measure, okay, quantity kita measure maknanya ada pengurangan atau ada penambahan, okay, maka yang itu rates dia kita akan mengguna pakai BQ rates, okay. Yang itu kita akan pakai BQ rates. Yang kedua adalah prorata. Prorata rates adalah di mana description dia sama, macam BQ, kita nak guna BQ rates, description yang sama tapi size dia yang berlainan. Okay, size sahaja yang berlainan. Jadi bila size yang berlainan, kita nak tukar dia punya kuantiti. Kita boleh pakai rates dalam BQ tapi kita kena proratakan. Nanti kat bawah tu ada prorata, contoh prorata yang saya akan tunjukkan. Okay. Yang ketiga adalah agreed rates. Okay, kita akan guna agreed rate. Apa maksud agreed rate? Adalah negotiation rate. Yang ini bila masa kita tengok semua dia punya description exactly tak sama. Okay, tak ada yang sama dalam BQ. Kita tak dapat apa-apa daripada dalam BQ, maka apa yang kita boleh buat adalah basically, okay, apa yang kita boleh buat adalah basically kita akan buat build-up rates yang you belajar dalam analysis of price atau dalam estimate untuk masa diploma tu, estimating, okay, dalam measurement. Okay. Apa yang kita buat, you akan buat build-up rates sendiri. Okay. Contractor akan buat build-up rates dia. Okay. Dan kita akan compare. Okay. Kita compare, kita negotiate. Okay, negotiate dia punya rate, sampaikan kedua-dua parties kita, QS, okay, dan juga kontraktor sampai dapat satu agreement tentang satu rate. Jadi kita kena negotiate. Mungkin sekali negotiate, mungkin berkali-kali negotiate, depend. Yang ini yang paling payah sekali nak buat, okay, adalah agreed rate. Yang keempat adalah day work rates.
Dayward rates kita compute daripada prices yang telah dinyatakan dalam appendix. Dalam appendix kita ada apa yang kita panggil Dayward rates punya harga, okay? Dayward rate punya jadual. Jadual tu dia katalah labor dia macam mana, okay? Per hour dia macam mana. Lepas tu dia punya plan hour pun kita letak kat situ, dan juga basic price of materials. Okay? Kalau materials yang kita ada tu, materials yang boleh dalam Dayworks tu, material yang boleh diguna pakai, maka kita akan build up daripada dia. Kita ada plan, kita ada labor, kita ada material, yang tinggal cuma 15% overhead and profit. Okay, jadi kita kena add. Jadi kita guna pakai tu. Jadi Dayward rates adalah apa yang kita letakkan dalam appendix. Sebab tu kalau you kerja nanti, bos-bos suruh sangat letakkan this Dayward rates. Pernah satu masa Dayward rates tak boleh diguna pakai. Sekarang saya rasa boleh diguna pakai balik. Okay, jadi Dayward rates ni memudahkanlah supaya kita tak pakai agreed rate. Okay, agreed rate yang paling payah sekali sebab kita nak kena negotiate. Okay, contoh pro rata rates, okay, seperti yang saya letak kat sini adalah normally done for two item that have the same nature of work but different size. Okay, size dia lain. Yang ini adalah excavate trench yang menggunakan pakai meter cube. Lepas tu kita nak guna pakai item yang kemudian, okay, excavate trench juga, okay, tapi dia ada size dia untuk longkang dia, untuk drainage dia, pipe dia, kita ada dua, okay, kita ada average depth, dan kita ada dia punya lebar, okay, 500 dengan 200. Jadi kita adjust, okay, daripada meter cube nak jadi meter. Jadi kita adjust lah. Dalam VQ kita letak RM9.11. Ini rate lama lah waktu maksud saya kerja dulu. Rate lama, kita kalikan dengan 0.50, kita kalikan dengan 0.20. Okay, jadi ini jadi meter square. Jadi meter square akan padam, tinggal meter je lah. Okay, jadi measurement untuk piping kat sini adalah in meter, jadi 0.91. Okay, kita punya. Itu adalah pro rata rates. Kita guna pakai BQ rates. Yang ni BQ rates, tapi kita adjust, kita prorate kan, adjust dia punya sizes untuk mendapatkan dia punya rate. Itu contoh pro rata rates. Contoh BQ rates adalah yang ini lama punya Yang ni lama punya piling work. You nampak lah. Okay, contoh piling work yang lama sekarang ni guna SMM2. Okay, SMM2 dia tak macam ni. Okay, yang ini yang lama punya SMM ni, SMM1 masa saya kerja dulu. Okay, jadi you boleh nampak lah dia punya perbezaan antara satu dengan SMM1 punya measurement dengan SMM2. Okay, tapi untuk sekarang kita tak interested dengan measurement, kita interested dengan dia punya rate. Okay, this is the rate, BQ rate. Jadi kalau ada perubahan kat sini, okay, kata ada perubahan kat supply, deliver and unload tunnelized timber piles ni, okay, daripada meter dia daripada 5304 kepada kita omit 5304, kita add 5314, katakan 10 meter. Jadi ataupun kita just add another 10 meters, kita akan gunakan rates yang ada dalam sini. Okay, rates RM16.17 per meter ni kita akan guna. This is the BQ rate. Okay, yang kita akan guna pakai. Agreed rate kita buat build up rates. Ni saya punya style guna build up rates. Yang ini basically kita panggil contractor punya style untuk membuat rates. Okay, tapi still sama lah. Dia ada labor, dia ada material, dia ada machine ataupun
plant cost. Dan kita tambah overhead and profit 15%. Biasanya QS akan pakai 15%. Dan kita ada final cost. Biasanya kita prorate, kita round up kan dia. Tapi kalau nak pakai terus pun tak apa, 148, 15. Ini cara pengiraan ni basically sama juga dengan cara pengiraan kita dalam membuat VQ. Ini cuma dibolehkan jika konkret ni, kita description ni tak dapat kat mana-mana, kita tak boleh nak buat kat mana, nak cari kat mana-mana dalam VQ. Maka kita kena buat build-up rates ni dan kita kena negotiate. Bila kita negotiate, bila kita dapat final figure agreement dengan kontraktor, maka nama dia akan jadi agreed rate. Agreed rate maknanya kedua-dua parties agreed tentang this rate. Okey, itu cara contoh dia. Yang ini yang saya cakap day work rates. Okey, ni day work rates. Ni adalah yang kita letak dekat appendix. Okey, kita letak dia dekat appendix. Okay, ni adalah untuk dia punya labor rate. Okey, per 8 hours. Satu hari punya kerja berapa dia punya ni. Ni ada yang ini adalah skill labor. Okey, kat bawah adalah laborer biasa. Okey, laborer biasa. Okey, yang ini adalah untuk skill, semi skill penaga kat sini. Yang ini adalah untuk plant rates. Okey, plant rates pun dia pakai 8 hours per day. Okey, jadi kita senang nak buat. Okey, yang ini dia punya tu. Lepas tu dia yang saya tak tunjuk adalah satu lagi adalah basic material price. Okay? Kalau ada basic material price pun kita boleh guna pakai. Tapi contoh yang saya buat daripada ni adalah yang tidak mengguna pakai material. Okay? Yang tidak mengguna pakai material, sebab tu saya tak letakkan contoh material. Jadi dia ada manpower dengan mesin sahaja yang diguna pakai. Yang ini adalah untuk excavation. Okay, untuk excavation, the work rate adalah sama juga. Kita buat build-out rates dia. Tapi build-out rates dia dah jadi senang. Sebab di build-out rates dia kita dapat daripada day works punya schedule yang kita letak dalam appendix. Jadi dia quite straightforward. Okay, quite straightforward je. Okay, campurkan juga terus kepada overhead dan profit. Kita dapatlah final cost untuk excavate trench tersebut. Okay, alright. Okay, itu adalah empat basic cara kita buat valuation kepada variation work. Okay, itu adalah yang penting. Itu basically boleh kata every soalan untuk variation itulah yang nak ditanyakan. Satu adalah yang saya panggil apa maksud variation work. Yang kedua adalah valuation kepada variation tersebut. Okey, mari kita tengok apa yang ada dalam PWD. Yang ini saya akan go through secara lalu sahaja. Saya akan ceritakan serba sedikit sahaja sebab kita dah ceritakan dia punya berkenaan dengan variation sebelum ni dengan detail dah. Okey. Dalam PWD variation clause 24.1 dia kata the SO may issue instruction requiring variation in the form of variation order. Okey. Now, yang ni ini yang bila kita pasal variation order ni yang best. Okey. Right. Dekat site, bila dia cakap pasal variation work, kita akademik kita kena cakap variation work variation work atau variation. Okey, kerja-kerja variation. Okey, kita cerita pasal yang itu. Tapi bila kat site, bila dia cakap pasal variation work, kat site juga kadang-kadang dia panggil variation order, VO. Bila nak buat VO, sebab kependekan dia VO tu senang. Bila nak buat VO, basically bukan bila nak buat VO. VO tu variation order. Variation order cuma SO je, SO atau arkitek yang boleh keluarkan. Okay, contractor basically kena buat variation works. VW sebenarnya bukan VO.
VO adalah dia punya just order saja. Okay, tapi itu kat site kita kena ikut apa, bila kita pergi site, saya cuma minta you all jangan confuse je. Bila pergi kat site dia cakap VO, it's meant variation work juga. Okay, jadi dia senang guna pakai nama kependekan macam tu. Okay, tapi apa yang dimaksudkan adalah variation work, VW. Okay, yang kita kata untuk VO cumalah instruction daripada SO atau arkitek. Bila dia instruct kontraktor untuk buat variation work, dia in the form of variation order. Okay, no variation required by the SO shall vitiate the contract. Okay, tak boleh menamatkan variation ni, tak boleh menamatkan kontrak lah. Upon the issuance of variation order, the contractor shall forthwith comply with the variation order issued by the SO. The term variation mean changes. Okay, sama juga dengan saya beritahu awal tadi, ini samalah changes. Okay, jadi kita ada addition, kita ada omission, kita ada substitution. Okay, alteration bermaksud substitution. Okay, jadi kita buang yang lama, kita masukkan yang baru, kita alter. Okay, itu pada saya B adalah basically sama juga dengan bila kita cerita pasal substitution. Removal, okay, removal pada saya sama juga dengan omission. Jadi dalam JKR walaupun dia ada 3 meaning of variation yang dia letakkan, pada saya basically adalah 3 yang saya cakap adalah addition, omission dan substitution, yang A sahaja. Tapi tak apa. Okay, kalau ada soalan menyatakan apa maksud variation work, you boleh buat ABC ni. Okay, juga memberi maksud variation yang ada dalam clause 24.2. 24.2 adalah basically dia punya meaning of variation. Any variation made under this clause shall not relieve the contractor from his obligation under clause 22.1C. Yang ini you kena check lah. Clause 22.1C itu apa maksud? Shall not relieve maknanya basically obligation tu tetap ada walaupun variation tu telah diberi. Okay? Variation tu diberi, tak boleh tak dia kena buat juga apa obligation ada 22.1C dia kena buat. Okey, yang paling penting ada valuation of variation. Kita tengok kita relatekan dengan 4 yang saya beritahu tadi. Okay, valuation of variation pada saya ada 4. Kita ada BQ rates, kita ada pro rata rates, kita ada grid rate dan kita ada day work rates. Day work rates. Yeah. Jadi soalan selalunya memang datang daripada ni dia punya cara-cara kita nak buat valuation kepada variation work kita. Okay, right, dia kata kat sini yang ini dia ada 3 dia ada 3, 25.1 dia ada 3. 1A, the rates in the BQ after adjustment if necessary as provided in the 26.6 dengan 26.7 hereof shall determine the evaluation of work similar character as well under similar condition as work price herein. Okay, yang ini basically apa dia kata kat sini, kalau kita guna pakai rates dalam BQ totally, okay, kan, before kalau kita tak buat adjustment, kalau kita pakai BQ rate, rates dalam BQ saja, yang itu adalah BQ rates. Jadi A ni dia consist of 2 rate dalam BQ. Yang ketiga, yang ketiga. Satu lagi adalah apabila kita buat adjustment. Kalau ada adjustment, basically adjustment ni adalah size adjustment. Bila kita ada size adjustment, BQ rate yang kita guna pakai, kita akan buat pro rata rates. Jadi untuk A ada 2 kat sini. Kalau kita tak ada adjustment on the size, kita akan guna BQ rates. Kalau ada adjustment on the size, kita pakai pro rata rates. Okay, pasal dia work dia similar character as well under similar condition. Cuma size mungkin akan berubah jadi pro rata rates. Kalau size tak berubah, kita akan pakai BQ rates. Untuk B, the said rate where work is not of similar character or executed under similar condition as aforesaid shall be the basis of
rates for the same so far as may be reasonable, failing which a fair valuation therefore shall be made. Okay. Apa maksud fair valuation? Yang ini adalah untuk agreed rate. Maknanya kedua parti akan buat agreement. Okay. Kedua-dua parti. Pasal dia not similar character dalam BQ. Executor tak sama dengan apa yang jadi. Totally dia punya description dia tak sama, kita tak dapat nak cari yang sama, maka kita kena buat negotiation. Kita buat build up rates, QS kena buat build up rates, contractor kena buat build up rates dia sendiri, kita akan negotiate. Biasanya QS akan buat valuation apa tu, dia punya build up rates dia guna fair. Fair maksud dia market rate current market rate. Fair kat sini biasanya current market rate. Dan fair juga kat sini bermaksud kedua-dua parties agree. Okay. Jadi kat sini QS biasanya akan buat mengikut current market rate. Okay, biar rates dia. Contractor akan membuat rates mengikut apa yang dia nak, dia punya profit dan sebagainya. Dan bila kita negotiate kepada satu valuation yang very very fair untuk both parties, maka yang itu kita panggil agreed rates. Okay, yang ini B adalah basically untuk agreed rates. Yang C adalah untuk omission. Okay, variation untuk omission basically totally-nya akan pakai BQ rates. The rate in the BQ. Dia yang ini adalah wholly untuk BQ rates tapi untuk omission. Yang A tadi adalah ada adjustment, sama ada kita buat pro rata rates atau BQ rates. Kalau dia punya description dia totally sama termasuk size dia sama, maka kita akan pakai BQ rates. Kalau ada size dia tak sama, kita akan buat adjustment pro rata rates. Untuk C adalah kita buat omission. Omission mesti datang daripada apa description yang sama. Baru kita boleh buat omission. Kita tak boleh omit apa yang kita tak ada dalam BQ. Kita cuma boleh omit apa yang ada dalam BQ. Jadi rates tersebut adalah basically BQ rates. Okay, tinggal lagi satu rate saja tak ada kat sini. Okay, kita ada A, kita ada B, kita ada C. Satu rate saja tak ada. Rates tersebut ada dalam 25.2. 25.2 dia kata where work cannot properly be measured or valued, the SO may allow day work price as specified in the appendix. Okay. Now, yang ke atas, yang B ini, kalau dalam day work price, kalau dalam day work yang ada dalam appendix ni, kita tak boleh guna pakai dia punya apa yang jadual dalam jadual tu, tak ada dalam jadual tu, maka basically kita akan guna B. Kalau ada dalam jadual, kebanyakan QS akan mengguna pakai day work price dalam tu. Jadi dia akan build up rates based on day work price yang ada dalam ni. Unless otherwise provide in the BQ, the day work price for the purpose of shall be taken to mean the actual net cost of the contractor of his material, plant, labor for the work concerned. The contractor shall be paid day work price plus 15%, which shall include the cost of ordinary plant to ini semua panjang lah. Okay, dia punya cerita. Jadi yang 25.2 adalah basically untuk day work rates. Okay, jadi kita ada empat. Okay, 25.3 the amount of variation shall be certified by the SO and added to or deducted from the contract sum as the case may be, and the amount shall be adjusted accordingly. Jadi contract sum bila ada variation je, contract sum basically akan di-adjustkan. Okay, bahasa Malaysia campur bahasa Inggeris tu, di-adjustkan. Okay, jadi contract sum akan berubah. Okay, kalau belum final, kita panggil anticipated atau estimated contract sum. Okay, buat masa ni. Okay, ataupun kita panggil current contract sum. Okay, buat masa ni punya. Kalau dah final account besok, nanti kita belajar berkenaan dengan final account. Kalau dah final account, dia akan jadi final contract sum setelah kita adjust pakai semua variation work. Okay,
Ini adalah dia punya untuk clause 24.1 SO instruction, okay, non-compliance, okay, notice requiring contractor to comply with instruction, non-compliance 7 days, SO punya decision, do the work departmentally atau employ another contractor. Ni 24.1 24.1. Okey, kalau apa jadi kalau kontraktor tak nak buat tak nak mengikut apa yang ada dalam SO. Okey, kalau kita baca tak ada berkenaan dengan tu. Jadi saya tambah sikit berkenaan dengan yang ini dia tulis kontraktor kena comply. Okey, with the variation work. Kat sini saya akan beritahu kalau kontraktor tak comply dengan SO punya instruction untuk variation, okay, either untuk any SO punya instruction, okay, yang ini sepatutnya you belajar dalam semester 3, okay, semester 4, okay, PP1, okay. Kalau SO instruction, kalau tak ada compliance with the instruction by the contractor, maka kita SO akan keluarkan notice, okay? Notice satu sekali notice. Kalau tak comply dalam masa 7 hari, SO akan buat decision sama ada dia buat sendiri, SO akan buat sendiri, atau dia akan employ another kontraktor untuk buat. Kalau arkitek mungkin dia akan biasanya kita akan panggil another contractor untuk buat variation tersebut, dan dia punya duit dia akan kita tolak daripada payment. Okay, kita akan tolak daripada payment, ataupun kita tolak daripada kalau tak cukup, tolak daripada performance bond. Okay, kalau tak cukup, kita akan tolak daripada dia akan menjadi hutang kontraktor kepada klien. Okay, alright, tu JKR. Untuk PAM form pula, okay, tak lama baru 939. Okay, untuk JKR untuk PAM pula, clause 11 adalah berkenaan dengan variation. Okay, provisional and prime cost sum kita delete buat masa ni, sebab provisional and prime cost sum biasanya kita akan deal semasa kita buat nominated subcontract. Okay, nominated subcontract nanti kita akan check, kita akan discuss under provisional and prime cost sum. Kita nak yang variation saja, pasal PAM form dia join kan variation, provisional and prime cost sum. Dua ni kita akan buat deal nanti. Kita buat variation saja. 11.1 definition macam tadilah definition dia. Okay. Tadi JKR dia ada 3 definition, tapi basically A saja yang saya kata yang kita boleh truly faham. Yang lain adalah kita boleh dapat daripada A, yang A itulah yang saya cakap addition, omission, substitution. Sama juga dengan PAM, A, addition, omission, substitution. That is the basic meaning of variation. Okay, yang lain tu basically dia come from this A, okay, from this addition, omission atau substitution. Mari kita baca the alteration. Alteration maknanya perubahan. Okay, kita buang yang lama, kita ganti dengan yang baru. Yang itu adalah basically substitution. Okay, substitution. Removal. Bila kita cakap pasal removal, basically dia adalah omission. Okay, any changes basically adalah substitution lah. Okay, but exclude changes. Yang ini kena baca lah. You baca kalau kesalahan kontraktor, okay, changes yang dibuat hasil daripada kesalahan kontraktor, maka kita tak akan treat dia sebagai variation. Yang itu kontraktor kena absorb dia punya variation tersebut, okay, pakai duit kontraktor dia sendiri. Jadi kita tak akan buat any variation work, okay, dan berkenaan dengan dia. Okay, no variation shall vitiate the contract, sama juga dengan JKR tadi. Dia tak akan dapat variation tak boleh dianggap sebagai menamatkan kontrak. Okay, dan yang itu 11.2. 11.3 issue of variation after practical completion. Okay, yang ini ada kelainan sikit.
the architect may issue instruction in writing requiring a variation at a time before issuance of CPC. Thereafter, any AI requiring a variation must be necessitated by obligation or compliance with the requirement of appropriate authorities and service provider. Okey, yang ini dia kata semua variation work mestilah dibuat sebelum keluarnya CPC. Itu dia punya rules dia. Okey, semua variation mesti keluar sebelum CPC. Tapi ada exceptional. Okey, exception dia mesti ada. Okey, kalau that variation required, required di bahasa mana aku nak sebut, required by local authority atau service provider, TNB ke apa lagi IWK ke, yang mana that is service provider, ni local authority lah, MBSA ke apa semua. Kalau yang ini yang required variation dilakukan selepas keluarnya CPC, barulah variation tu boleh dilakukan. Kalau bukan under CPC, maka dia kalau bukan under this authority, maka dia mestilah sebelum CPC keluar. Ini 11.3. 11.4 saya tak nak go through, adalah 11.4 adalah untuk provisional sum dengan PC sum. 11.5 valuation of variation and provisional sum. Dia kata ada dua kat sini. Kita tengok yang valuation of variation. Okey. Saya tak nak cerita kat sini, saya ambil yang 11.6. Okey, 11.6 ni yang penting. Berkenaan dengan valuation rules. Okay, valuation rules adalah valuation of variation. Okay, kita tengok yang saya cakap tadi, kita ada empat kita ada BQ rates, kita ada prorata rates, kita ada agreed rates, kita ada apa yang saya cakap tadi, day work rates. Ada empat. Kita tengok kat sini dia ada A, B, C, D, E, F. Okey, ada 6 kat sini. Tapi kita tengok kita boleh tak pakai 4 yang basic ni. Yang pertama, A. Where work is of a similar character to is executed under similar condition as and does not significantly change the quantity of the work as set out in the contract document. The rates and prices in the contract document shall determine the valuation. A adalah untuk BQ rates. Okay, A untuk BQ rates. JKR tadi BQ rates. A adalah BQ rate campur prorata rates. Yang ini adalah BQ rates sahaja. Okay, A. Okay, tapi dia kata dia nampak dia tulis kat sini does not significantly change. Saya cakap tadi saya dah cakap mula-mula, kuantiti yang nak ditambah mestilah bukan significantly change of the work. Okay, of the work. Jadi kalau harga dia 50 juta, kalau variation dia juga 50 juta, that is significant change the work. Okay, yang itu kontraktor mungkin akan minta harga lain. Okay, case yang saya belajar masa master dulu, masa MSc saya punya MSc Construction Contract Management, okay, dekat UTM, lecturer saya tu dah pencen lecturer dia kata contoh yang paling tepat adalah contoh Mitsui Engineering Contractor lawan kerajaan negeri Jepun. Okay, kerajaan negeri Jepun berkenaan dengan membuat tunneling. Okay, tunneling, kuantiti yang diletak dalam BQ untuk lining, untuk bumbung punya tu, dia letak, kata saya bagi contoh dia adalah 10 meter. Padahal tunnel tu adalah 100 meter. Okay, jadi kuantiti dia change drastically the ni. Jadi kita tak boleh guna pakai BQ rates. Kita kena buat
rates yang baru. Okay, totally change the work. Okay, itu yang dia panggil. Okay, alright, tu yang A, 11.6A. 11.6B, where work is of similar character to work as set out in the contract document, but is not executed under similar condition, or is executed under similar condition, but there is significant change in quantity, alright, the rate and price in the contract shall be the basis. The rates and prices in contract document shall be the basis for determining the valuation, which shall include a fair adjustment in the rates to take into account such different. Yang ini kita cakap a fair adjustment. Kat sini dia kata work not similar condition atau not similar character. Okay, alright. Lepas tu dia kata kat sini there is a significant change in the quantity. Okay, jangan tertipu dengan perkataan significant kat sini. Patutnya tak ada kat sini perkataan significant. Kalau significant change biasanya kita akan guna pakai C. Okay, C. Yang ini adalah untuk prorata sebenarnya. Okay, kalau kuantiti dia kalau bukan kuantiti, dia punya, kita panggil dia punya size dia berubah kat sini. Size tu yang kita cakap dia punya condition dia mungkin berubah. Karakter dia sama tapi condition dia berubah yang menjadikan dia punya size tu berubah. Maka yang ini kita akan pakai prorata rates. Jadi 11.6B basically adalah untuk prorata rates, tetapi pada saya kita tak boleh pakai ada significant change. Significant change macam yang saya cerita tadi, Mitsui punya engineering contractor tu, dia minta gunakan apa yang dipanggil agreed rates. Okay, dia kena negotiate balik rates tersebut. Okay, jadi yang itu basically adalah untuk C, where work is not a similar character to work as set out in the contract document, the valuation shall be a fair market rate. Kat sini dia tulis fair market rates. QS selalu akan pakai market rates. Contractor akan tengok dia punya profit, kan, dan biasanya kita akan negotiate dia punya rates, menjadikan bila kedua-dua agree tentang satu rates, maka yang itu adalah basically agreed rates. Okay, jadi kat sini untuk untuk PEM ni dia kata contractor tak ada power untuk buat agreed rate. Okay, pasal dia akan gunakan fair market rates, prices determined by the QS. Kalau QS salah kira lah. Tetapi semua ni akan biasanya contractor akan challenge lah. Okay, tapi ikut JKR tadi, dia tak ada cakap mesti pakai yang QS punya. Maknanya dia akan ada agreement. Walaupun dia tulis fair rates, okay, dia ada fair rates, maknanya agreement terhadap this fair. Kalau untuk PEM, QS saja, tapi QS kena guna market rate. Totally market rates. Okay, jadi yang ini QS punya rates, tapi in real dia akan pakai agreed rates. Untuk D adalah basically apa yang dia kata kat sini, where work cannot be properly measured and valued in according to 11A, B, C, the contractor shall be allowed day work rates. Okay, yeah, right? Where there is no such day work rates in contract document, the actual cost of the contractor of 15%. Okay, maksud dia kat sini, okay, kalau kita tak boleh pakai A, B dengan C, A, B dengan C ni, kita akan pakai day work rates. Okay, dalam ni. Okay, tapi pada saya basically C ni kita left out dulu. Dia A, B, D dulu baru C. Kalau tak boleh pakai D baru kita pakai C. Okay, right? Jadi D1 adalah day work rates. D2 adalah sama juga dengan C. Kalau ikutkan kita akan buat agreed rates. Tapi kat sini contractor punya harga, kat sini C adalah QS punya harga.
D2 adalah kontraktor punya harga. Okey, kontraktor punya harga tapi dia kena bagi bukti lah dia punya daripada mana dia dapat that cost. Ya, jadi dia kena slatekan segala-gala receipt dan sebagainya. Lepas tu baru kita adjust guna 15%. Okey, untuk ni. Okey, right, tu yang in the case vouchers apa benda semua dia kena provide untuk their works rate, untuk agreed rate, tapi pakai contractor punya rate kita akan pakai dia kena sampaikan, kontraktor kena beri segala bukti yang ada. Okey, E. Okey, pasal dia ada tambah E. E adalah the rates and prices in the contract document shall determine the valuation of item omitted. Okey, E adalah untuk omission. Okey, sama juga dengan JKR tadi. Kalau ada omission, memang kita pakai BQ rates. Okey, tak ada lain daripada rates yang dia. Okey. The prices of charge remainder shall be valued under 11 atau remaining tu lain lah. Okay. Jadi kita kalau omission je kita pakai BQ rates. Baik, F adalah untuk provisional quantities. In respect of provisional quantities, the quantities stated in the contract document shall be remeasured. Okay. Yang ini adalah kalau provisional quantity, maknanya kuantiti sementara. Apa contoh kuantiti sementara? Okay, kita ada extra over excavation for excavation rock. Okay, for rock excavation. Biasanya rock excavation kita belakang sekali kita tulis provisional sebab apa? Kuantiti kita pakai 15% of excavation work. Okay, kita pakai extra over tu. Jadi yang itu adalah basically provisional quantities. Bila kita cakap pasal provisional quantities, kita totally kena remeasure. Okay, jadi remeasure. Okay, kita rate apa yang kita nak pakai, rate yang ada dalam contract document. Okay, itu sama. Okay, 11.7 additional expense caused by variation. Where a variation has caused or likely to cause the contractor to incur additional expenses for which he would not be paid under any provision under clause 11.6, the contractor may claim for such additional expenses provided always. Jadi yang ini biasanya kalau ada expenses yang kontraktor tak boleh yang tak dikira hasil daripada variation work tu, tapi additional expenses ni tak dimasukkan dalam rate yang kita guna pakai. Okay? Sama ada BQ rates, prorata rates, agreed rates, day work rates kita guna pakai tu. Kalau kita guna pakai yang itu, additional expenses ni tak dapat diberi kepada kontraktor daripada tu. Jadi kontraktor boleh claim these additional expenses, tapi kontraktor kena give written notice lah, intention untuk claim yang ini. Selalunya claim untuk variation yang tak boleh pakai ini, kalau ada extension of time, biasanya dia akan claim under loss and expense, which is kita akan belajar kemudian. Okay, ni you boleh bacalah 28 days. Okay, dia kena beri tahu estimate. Okay, sebelum dia buat initial estimate, dia kena beritahu. Okay, from the date of AI, CAI. Okay, lepas tu after completing dia punya variation, another 28 days untuk confirmkan harga sebenar. Okay, yang ini estimate. Okay, sebelum dia buat kerja variation tersebut, dia kena kira additional expenses tersebut secara estimate dia, beri kepada QS. Okay, supaya arkitek, QS, klien semua tahu basically berapa harga untuk penambahan tersebut. Lepas tu 28 days after, 38 days after siap variation, dia akan calculate yang betul punya harga yang betul.
Yang ini setelah keluar AI, dalam masa 28 hari, buat estimate. Yang ini setelah habis variation tersebut, dia akan buat betul-betul punya harga together with all the submission untuk pembuktian. Okay. 11.8 access to contractor book and document. Ni kalau QS nak, QS boleh minta segala book dokumen yang untuk buat pengiraan variation. Okay, kalau QS minta lah. Okay, dia berkata kat sini, the architect QS shall have access of all book, document, report, papers, record dan sebagainya. Okay, the contractor kena bagi free of charge a copy. All such documents shall remain available in accordance to the clause until all claim have resolved. Segala claim untuk variation resolve baru ni. Ni biasanya QS biasanya dia nakkan dokumen ni untuk prepare final account. Okay, final account ni basically consists of variation banyak. Okay, jadi dia akan yang mana dia tak buat cepat variation work tu, dia akan buat later. Yang later tu yang biasanya nakkan dokumen dan sebagainya untuk ingat balik variation punya harga dan sebagainya. Okay, variation and additional expenses added to the contract sum. Okay, as soon as ni biasanya yang ini sama juga dengan saya cakap sama juga dengan JKR punya tadi. Okay, ada perbezaan daripada original contract sum yang kita ada dalam contract document. Kalau kita dah ada variation work, biasanya kita akan buat adjustment. Okay, kalau semasa projek berjalan, kita akan pakai dia estimated atau adjusted atau current contract sum. Okay, kita cakap current contract sum. Tapi kalau dah final account, dia akan jadi final contract sum lah. Okay, dan biasanya kalau kita dah siap dia punya variation work dan dah agree, okay, by architect dan juga klien, maka yang itu biasanya akan dibayar waktu interim payment. Okay, sebab tu kita ada masukkan dalam interim payment. Okay, habis. Okay, habis cerita pasal variation work, betul-betul dekat sejam. Yang lain ni adalah contoh dokumen yang diperlukan untuk membuat variation work. A, arahan perubahan kerja. Okay, ini variation order. Okay, B adalah perubahan kerja, ini variation work. Okay, summary of variation work. Yang ini PHK adalah pelarasan harga kontrak. Yang ini adalah adjustment kepada contract sum. Yang A, B, C adalah untuk JKR. Okay, untuk JKR project. Yang A adalah variation order, arahan perubahan kerja, okay, daripada SO. Yang ini adalah kita buat ringkasan perubahan, summary of variation work, okay, PHK dia. Yang C adalah adalah pelarasan harga kontrak, adjustment kepada contract sum. Okay, yang D adalah contoh untuk private project punya. Okay, ini adalah JKA APK. Okay, contoh dia, you boleh tengok dalam buku saya tu. Kemudian boleh tengok lagi, ni contoh dia, isi je orang. Yang ini adalah ringkasan perubahan dan pelarasan harga kontrak. Okay, untuk periksa pun kadang-kadang you kena buat benda ni. Okay, kena isi borang-borang ni. Okay, terutama yang PEM punya. Okay, PEM punya pun ada. Yang ini adalah PHK. Okay, membuat dia. Pasal penting, PHK ni penting sebab projek kerajaan biasanya dia nakkan bajet. Bajet tu yang penting. Okay, yang ini adalah contoh variation work yang bukan ikut JKR, ikut PEM yang saya buat untuk satu projek. Okay, satu projek. Ini adalah variation order. Okay, ini adalah architect punya variation. Dia guna pakai superintending officer juga. Okay, padahal projek swasta. Okay, yang ini adalah summary of variation dia. Okay, ini adalah variation dia. Kalau kita tengok, ni semua agreed rate penambahan, tak ada dalam BQ. Okay,
Okey, kalau tengok semua agreed rates, okey. Yang ini adalah agreed rates juga, okey. Tapi yang ini agreed rates juga pakai hours kat sini. Kadang-kadang kita pakai label kita pakai day work rates kat sini sebab dia pakai hour kat sini untuk intercepting earth. Tapi oleh kerana dalam BQ ni, dalam dokumen ni dia tak ada day work rates, jadi kita kena pakai agreed rates juga untuk projek ni. Okey, habis. Right, 10.02. Okey. Oh, ramai juga. Okey, baguslah kelas 6F ni. Alright. Itu saja yang saya nak kena terangkan untuk you berkenaan dengan variation work. Atau kalau kat site dia panggil variation order, VO, tapi basically VO adalah sebahagian daripada variation work. Yang pentingnya adalah meaning. Okay? Untuk variation works ni, untuk hari ini, yang paling penting dua. Yang betul-betul penting dua, yang you kena faham betul-betul. Satu adalah meaning, maksud variation works tersebut, apa maksud dia. Kita ada addition, kita ada omission, kita ada substitution, dan yang the rest tu ada dalam contract document, contract clause, dalam condition of contract punya clause. Kalau soalan keluar PEM, you cari clause yang ada dalam PEM. Kalau dalam JKR dia cari dia ada perbezaan sedikit, okey, satu banyak, satu 4, satu 6. Okey, you boleh check. Okey, kalau tak pakai, yang satu lagi kena cakap pasal day work rates, okey, tu yang di antara yang penting. Yang itu meaning, minta maaf, meaning adalah maksud dia saja. Yang kedua yang penting adalah valuation of variation. Okay? Contoh-contoh pengiraan. Okay, basic dia ada 4. Kita ada kita ada BQ rates, prorata rates, kita ada day work rates, dan kita ada agreed rates. Okay, jadi you kena check. Okay. Saya cakap terus terang soalan mungkin akan minta soalan mungkin akan minta cuma tiga saja untuk yang pertama kita ada BQ rates, prorata rates dengan agreed rates. Okey, tapi itu untuk satu clause. Okey, kalau tak boleh pakai ini, baru pakai day work rates. Yang itu satu clause yang lain. Basically kalau ikut tengok JKR, tengok PEM pun dia ada cerita dia punya day work rates ni dia asingkan clause dengan yang tiga tadi. Okey. Now saya nak stop kat sini. Ada apa-apa persoalan? Okey, kalau tak ada, tak apa. Kalau ada tapi you tak nak soal sekarang, boleh you soal kemudian. Okey, minggu next week kita akan ada lagi. You boleh tanya kat situ juga, ataupun at the meantime you boleh tanya dalam WhatsApp group atau personal message kepada saya pun boleh. Dan saya dah letak tutorial juga untuk variation work. Okey, tutorial nombor berapa saya tak ingat, nombor 4 rasanya. Okey, you boleh try buat kat situ. Okey, dan boleh bagi kat saya untuk saya check. Okey, tak ada markah, tak masuk markah dalam final, tapi as kita punya untuk kita tahu bila soalan ni macam mana kita nak jawab. Dan jadi saya boleh tolong komenkan, okey, berapa peratus you boleh dapat hasil daripada apa yang you tuliskan. You faham soalan dia, you tuliskan. Sebab biasanya kita menjawab apa yang kita faham. Jadi bila kita faham lain soalan tersebut, kebanyakan jawapan dia akan jadi salah. Jadi kita nak tahu macam mana apa kefahaman soalan tu nak apa. Yang kedua adalah macam mana strategi untuk menjawab itu di antara yang penting. Okey. Alright. Okey, you boleh tengok untuk tutorial. Okey. Saya berhenti kat sini dulu. Okey. Saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan deria yang ada mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya
untuk saya sampaikan kepada you all. Yang mana benar, yang mana betul itu adalah datang daripada dia. Okey, akan tetapi saya ada buat kesilapan sedikit atau penerangan saya tidak terang atau terlalu laju atau bercelaru sikit. Itu basically adalah kelemahan saya sendiri dan saya nak minta maaf daripada you all. Harap you all boleh maafkan saya. Akhir kata adalah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat hari raya lagi sekali dan jumpa lagi insya-Allah. Terima kasih. Salam, Thank you, sir. Selamat raya. Selamat raya. Selamat raya. Thank you, sir. Sama. Terima kasih, sir. Thank you, sir. Sama. Okey. Thank you, sir. Sama.